Ялсамане дика елахь, дуьненехь яц аьлла гӀо. Тахана шен юьрта чу хаза, шен тайпана нах, кхин болуш болу нах, бусалба нах тӀе а бехна, яра сагӀа даккхар юьхькӀам бу юьртана а, яра борз, тумса борзе а, хаза Ӏела нах болуш, къонахий а болуш, бусалба нах болуш. Нахана уьйла а ховш леттина юрт ю яра юрт. Вай кхуза дехна хьа а дахкина, яра сагӀа а даьккхина, вай вовшех пайда а эцина, вай вовшийн гайтина, яра болх биначу оха юьртарчу нахана а, массарна а тӀебаьхкинчарна а Дела реза хуьйла, Дала хаза йоккха ял луйла, Амин. Дала могуш-маьрша леладойла, доьлхуш, амин, догӀуш Дала дикъа-маьрша бойла, дерриге, амин, Дала Ӏалаш дойла вай. Амин. Дала вешан балхах, нехан балхах теш ца дича, шен къинхетамал арахь ма дитила вай.